Витали Виктор-иԥа, абзиара шәымаз. Бзиа избаша. Иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, аамҭа ԥшааны ҳдырраҭара шәхы ахьалашәырхәуа, зегь раԥхьа инаргыланы ишәыдысныҳәалоит даҽазнык шәнапы ианырҵаз аус, иахьатәи ҳаиҿцәажәарагьы ззаҳкуа, хәышықәса рыҩныҵҟа Аԥсны асахьаҭыхыҩцәа реидгыла имҩаԥнагаз ацәыргақәҵақәа роума, еиуеиԥшым апроектқәа роума, арҭ ашықәсқәа изеиԥшраз аидгыла азыҳәан, ҷыдала шәара шәзы арҭ ашықәсқәа зеиԥшраз аихшьаала ҟаҳҵар сҭахуп, ҳаиҿцәажәара аҳәаақәа ирҭагӡаны. Зегь раԥхьаӡа иуадаҩны иҟаз, абри ҳахьыҩнатәоу, ари ацәыргақәҵа зал, асахьаҭыхцәа ҳаҩны, Владислав Григори-иԥа ихаан асахьаҭыхцәа абри аҩны рыҭатәуп ҳәаны премиер-министр иеиҳәеит, усҟан иҟаз Уазган иакәын. Ақәҵара рыдыркылеит абаланс аминистерство культура аҟынтә асахьаҭыхцәа рбаланс ахь еиганы иамазаат ҳәаны кабинет министров абас ақәҵара рыдыркылеит. Уа зегьы рнапы аҵарҩит, аминистр культуреи асахьаҭыхцәа реидгыла, зегьы ҳгәырӷьаҵәа ҳаҟан, ари аздание ҳара иҳарҭеит, иаҳтәуп ҳәа. Ашьҭахь абарҭ уажәы иҩноу хахь абанк дареи ҳареи ҳаицәажәан, аренда рыҭара азыҳәаны, нас асахьаҭыхцәа хымҩаԥгашьа рымаӡам, арахь аҳәынҭқарра аганахьала иршәуазгьы уи иаҟәыҵит, хазы хозрасчет ҳазырҳәо абрахь ҳаиасит. Оформление ҟаҳҵоит ҳәа ҳаналага, ақьаадқәа анаацәырҳаг, иахәаԥшызар, ари аҩны ахаангьы Министерство культуры абаланс аҟны иҟаӡамызт, абаланс ақалақь ауп измаз. Ари зегьы башахеит. Нас абри ҿыцны ашьақәыргылара аҭаххеит. Усҟан ақалақь еиҳабы иҟаз Адгәыр Харазиа иакәын. Сцеит иара иҟны. Сцан, Адгәыр, абасоуп ҳәа. Уи аздание ахаангьы шәа шәтәымзи, иҳәеит, ишәымазхоит, иҳәан. Иҳамазхоит ҳакәӡам, арҭ ииашамкәан ишьақәыргылоуп, иҟамҵакәан арҭ иҩналаӡом, иҳазыҩнаӡаӡом, абасоуп. Шәҟәыла ишьақәырӷәӷәатәхеит. Хымз-ԥшьымз абри ҳара ҳаҿын. Иаҳаулак ишьақәҳаргылеит. Иарбан шықәса азыҳәан иалыршахьеи? 17. 2017 шықәса рзыҳәан. Сара санааи, абри иақәыршәаны, даара џьабаа ҳнарбеит, аха ишьақәҳаргылеит. Ииашаны шәеилыскаауазар, еиҳараӡакгьы хныҟәгагас ишәымоу иахьазыҳәан, абра авараҿы абанк, нас ауадақәа ахьамнахуа ауп. Аиеи, уи ауп асахьаҭыхцәа реидгыла иахьа рыԥсы ҭакны изку. Ацәыргақәҵақәа ҟаҳҵом, нҭыҵ ҳцом, аниоума, ариоума, џьара нас аиубилеиқәа змоу ҳсахьаҭыхцәа рцәыргақәҵақәа ҟаҳҵома, ари зегьы убарҭ рылоуп ишымҩаԥаҳго, нас асотрудникцәа аус зуа рлафахәы. Уигьы уара иалоуп, аҳәынҭқар аҟынтә уажәы ҳауӡом, ҳара лафахәы ыҟаӡам. Рхы зланыҟәыргои убри ажәалоуп акәымзар, уаҳа ҳамаӡам. Абри хәышықәса рыҩныҵҟа зегь раԥхьа еизаны иргыланы абри шьаҿа хадас ишәзыҟаҵаз убри ауп ҳәа ишәыԥхьаӡоит, иара абри аидгыла ахаҭаныҟәгара азыҳәан. Уи, аиеи, ус ҳҳәозар, избанзар, уаҳа хныҟәгашьа ыҟаӡамызт, абри ҟамҵакәаны. Ари ҳалшеит, иҟаҳҵеит. Ушьҭа агьырахьы асахьаҭыхцәа рзыҳәаны, нас ганкахьала иҵысит абри ачымазара бааԥсы. Ацәыргақәҵақәа рыҟаҵара ҳҵыхәа ԥҵәеит. Џьа узцом, џьа узаауамызт ҳшыҟаз. Аҩнуҵҟатәи нас ара цәыргақәҵақәа ҟаҳҵон акәымзар, егьырахь анҭыҵ џьаргьы цашьа ҳамаӡамкәан абас аамҭа ҩышықәса роума, абас ҳцеит. Убас шакәугьы, аамҭа уадаҩ шыҟазгьы, шәара шәҽазышәшәеит аформа ҿыцқәа рыԥшаара. Иҟан онлайн цәыргақәҵа иҿыцу аформат шәара шәзыҳәан. Уаҳа ԥсыхәа имоуӡеит, ус иҟоумҵар, нас нхыҵгьы идҳарбоз ыҟан, уи еиҳарак нас бзиара лықәны Ельвира леиҿкаарала убри ирацәаны, абни онлайн аума, абни аума, абри аума, урҭ зегьы илырманшәалеит. Уи ҟалаанӡа, ари ацымҩа ҟалаанӡа ҳара хцәыргақәҵак мҩаԥаҳгеит Москва. Асахьаҭыхцәа реидгыла Урыстәылатәи рзал ҳарҭан, убри имҩаԥаҳгеит, егьи абри уаанӡа премиер-министрс иҟаз дызхагылаз аинститут, абри астратегиа, убра имҩаԥаҳгеит ацәыргақәҵа, уи уамашәа ибзиаӡаны ицеит уа. Хымчыбжьа роума убра иҟан убри ҳцәыргақәҵа. Усҟан Ельвира лакәын министр культурасгьы иҟаз, Ельвирагьы уа дҳацын усҟан ҳанца, Фрадков ҳәа игәалашәома, премиер-министр уаанӡа иҟаз, убри иоуп уа иахагылаз. Аатрагьы иара иоуп иаазыртыз, даара гәахәарыла идикылеит. Ачымазара аамҭа азыҳәан, араҟа ацәыргақәҵатә зал аҿы аусумҭақәагьы цәырган, ацәыргақәҵақәагьы аартуан, аха абри официалла аартра хыԥхьаӡара рацәала ауаа адыԥхьаланы имҩаԥыжәгаӡомызт. Мамоу, ашәқәа аартын, нас иҟан уа хыԥхьаӡарақәак, хәҩык-фҩык зныкала иҩналар рылшон. Еиҳарак изаҳҳәозар, ажурналистцәагьы убарҭ роуп акәымзар, егьырахь алаҳәара ҟаҵаны шәааи, ацәыргақәҵа ҳартуеит ҳәа ҳҳәаӡомызт. Ус аинформациа цон, ас избар зҭаху иаартны иҟан, абри аамҭа, абри инаркны абранӡа иҟоуп ҳәаны, нас иааиуан, иахәаԥшуан, неижәыланы знык иааиуа ус ҭагылазаашьа ыҟаӡамызт, ҳаргьы ҳзыҟаҵомызт. Апандемиа аамышьҭахь раԥхьаӡатәи ацәыргақәҵа абас аҳәаақәа арҭбааны, ашәқәа аартны имҩаԥыжәгаз арбан? Уи ахԥатәи ацәыргақәҵа Москва иҟаҳҵаз. Уа исгәалашәоит, ианааҳартуаз Сергеи Виссарион Ҷәыҷба ахьтәы амедал иаҭәаршьеит аартраан, Лиалиа Хәырхәмал арӡны амедал лаҭәаршьеит. Нас аҳамҭақәа зҽаԥсазтәыз ҳәа Баҭал Џьапуа ирҭеит, абас даара ибзианы имҩаԥысит усҟантәи ацәыргақәҵа. Акызаҵәык, абри асахьаҭыхцәа иалахәу, зусумҭақәа алахәу, зегь уахь цашьа рымаӡам, убри ирбозар, убас ацәыргақәҵа анаадыртуа, ара аҩнуҵҟа акәымкәан, нҭыҵ ишрыдыркыло русумҭақәа иааиуа иахәаԥшуа. Нас уа еиҳарак, нас, ари аҟазара иадҳәалоу ауаа асахьаҭыхцәа ракәын иҟаз, Урыстәылатәи асахьаҭыхцәа. Нас уа сҩыза дыҟан, академик, Урыстәылатәи академиа аҟны аус зуа, ирацәаны академикцәа иманы днеит. Убарҭ ианахәаԥшуаз, зусумҭақәа иргәаԥхоз, абни ибозар, иара агәахәарагьы инамҭо, иусура шаҟа ҳаҭыр ақәырҵо, еилкааны иахәаԥшуа, абри зегьы агәаҳәара инамҭои, иҵегь ак ҟасҵандаз ҳәа. Ара инымҩаԥаагон, сара уиаҟара ҳаиццылеит зегьы, уиаҟара арагьы убоит, аха џьара уанцалак еиҳа убарҭоуп. шықәса рыҩныҵҟа шаҟа цәыргақәҵа аҭыԥан имҩаԥысуаз, нас аҭыԥан имҩаԥжәгаз ацәыргақәҵақәа реиҿкаара шәылшеи? Ирацәоума, хыԥхьаӡарала ҳалацәажәар? Ирацәаны аиубилеи цәыргақәҵақәа ыҟан. Нас ааԥхьарақәа заҭаны Ҟабардантәи асахьаҭыхцәа ҳзааит, урҭ ыҟан. Знык Ростов ҟаҳҵеит ацәыргақәҵа. Шықәсык аҩнуҵҟала быжьба-ааба ацәыргақәҵа ҟаҳҵоит. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзыҳәан абас уааигәырӷьаратә, иубаратәы иҟоуп хыԥхьаӡара рацәала ацәыргақәҵақәа шымҩаԥыжәго, иара активла абри аус рхы шаладырхәуа, ауааԥсырагьы аинтерес шрымоу, ишәҭаауа рхыԥхьаӡара еиҳа-еиҳа ишацло, шәгәаанагарала уи зыбзоуроу арбану? Ашықәс ианалаго, уажәы абри ашықәсгьы аплан шьақәҳаргылахьеит ацәыргақәҵақәа иҟаҳҵо. Аха убри аамышьҭахь иҵегьы иҟоуп уи аплан иҟаҳҵо иаҵанамкуа ацәыргақәҵақәа. Иаҳҳәап, иҟоуп организациақәа џьара цәыргақәҵақәак ҟазҵар зҭаху, шьоукы фотовыставка ҟарҵар рҭахуп, даҽа шьоукы абас, убарҭ рзыҳәангьы ари нас ҳара ҳханыҟәгара азыҳәан исахьаҭыхҩы, ари ҳсоиуз еилазаара иала, урҭ аренда ршәоит, ус ацәыргақәҵа ду рҟаҵозар. Убри аҟынтә усгьы изаҳҭо ыҟоуп. Акоммерциа. Аиеи, хаҭала. Избанзар ҳныҟәгара аҭахуп, абас изҳәан еиԥш, лафахәы ршәатәуп, абри алашара мацара иаку шаҟа блуа, абарҭ ирыблуа, цәыргақәҵақәа анааҳартуа, експозициа ҟазҵо иоума, абарҭ етикеткақәа ҟазҵо роума, даара аԥара рацәаны иагоит. Аҳәынҭқарра аганахьала иамоума ахатә биуџьет ҳәа акыр адгылара абанӡамоу иара шәеидгыла? Иҟоуп иаҳзеиԥшны еицыҟаҳҵо Министерство культуры, агалереиеи ҳареи, усҟан иҳацхраауа. Иаҳҳәап, уажәы абни аҵыхәтәантәи ацәыргақәҵа иҟаҳҵо еиӷьу усумҭа ҳәаны ашықәс еиқәҵоу ҳәа, аҳәынҭқарра абиуџьет ала уи мҩаԥаҳгоит. Избанзар апремиақәа ыҟами, х-премиак ыҟоуп, актәи, аҩбатәи, ахԥатәи ҳәа. Актәи апремиа 50 000 ыҟоуп, ахԥатәи 30 000, аҩбатәи 20 000. Уи аҳәынҭқарра аганахьала иршәоит. Нас иара аиҿкаарагьы абри иахызшьо роума, егьума, урҭгьы хазы аахәыршәоит. Нас брошиурак ҭҳажьуама, каталогума, абни абри цхыраараны ҟарҵо ыҟоуп. Зымчқәа еизымхо, нас, ахеилак, аидгылоума, изакәызаалакгьы, есымшагьы абри аиҩызарак иашьҭоуп, апартниоррак иашьҭоуп, уи, нас, шәара мацара шәакәымкәа, адунеи аҿы шьҭа, нас, ҳазышьцылахьоу практикоуп. Аҵыхәтәантәи ацәыргақәҵақәа рҟны, нас, лассы-лассы иаҳбарҭоуп Аҟәа иҟоу, Москва аҩноума, Россотрудничествоума, адгылара шшәырҭо, аус еицура шшәыбжьоу. Абас еиԥш иҟоу аимадарақәа абри аҵыхәтәантәи ашықәсқәа ирылагӡаны еиҿышәкааз аимадарақәоума, мамзаргьы уи аԥхьагьы иҟазма ус еиԥш? Уи аԥхьа имаҷын иаҳа. Уажәы аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзыҳәан иаҳа даргьы даҽакала еизааиуа иалагеит. Дара уаатәи аиҳабырагьы абра акы анҳамоу рхы агрыжьӡом, иаауеит есқьынагьы. Нас дара аурыс сахьаҭыхцәа рымацара ирызкны, дара рыцхыраарыла ацәыргақәҵақәагьы анааҳарту ыҟоуп, уи дара рзыҳәаны даҽа ҵакык амоуп, ирҭахуп дара, нас, рмилаҭ ртәы хазы ирбаларц, убригьы еиҿкааны дара рыла ианыҟаҳҵо ыҟоуп. Абыржәы март 8 иазкны ацәыргақәҵа ҳгәы иҭоуп аҟаҵара. Убригьы дара ацхыраара ҳаиҟаҳҵоит, ҳшәыдгылоит рҳәан, заанаҵгьы аԥара ҳасиоҭахь иаарышьҭхьеит, абри уажәы аиҿкаара ҳалагоит, арҭ ҳамоуп. Раԥхьатәи уажәы ацәыргақәҵа убри ала ҳалагоит. Даҽа ус дуны исыԥхьаӡо, уи нас еиҳарак Ельвира лоуп избзоуроу, асахьаҭыхцәа рсаит ԥаҳҵеит. Уа русумҭақәа, рбиографиа, адунеи ахьабалак ихы-иҵыхәа ирбо, ираҳауа саит аартны абыржәы ишьақәҳаргылеит. Уи иҟамлаӡацызт, иҟаӡамызт ахаангьы. Уажәы компиутер нақәыӷәӷәар, иаатуеит асахьаҭыхыҩцәа Аԥсны иҟоу, уи даара аџьабаа ӷәӷәаны иадырбалеит, избанзар уа рбиографиақәа ҩтәоуп. Ауаҩы нас иара ибиографиа ихала иҩны иааигозароуп. Абжеиҳараҩык иҟарымҵаӡеит, убырҭ иадтәаланы рбиографиақәа рҽеиуа, абри рхаҿсахьақәагьы ҭаҵатәыми, убриҵәҟьа рзаагомызт шаҟа џьабаа адырбалаз. Ус иҟоуп, нас, ишԥарзуури? Витали Виктор-иԥа, ҳаиҿцәажәара ӷьырак ззааҳгаз ацәыргақәҵақәа, апроектқәа роуп, аха иара шәусура аидгыла иузаҟәымҭхауа иҟоу амилаҭтә галереиа атема ҳазааҭгылар ҳҭахын, уи ада сгәанала ԥсыхәа ыҟам иахьатәи ҳаиҿцәажәара амҩаԥгара. Аҭагылазаашьа шыуадаҩу, насгьы шықәсы рацәала ари апроблема иахьа уажәраанӡа ишаауа аӡәгьы изимаӡаӡам. Иахьатәи аамҭа азыҳәан иаԥсҭазаашьоу иҟоу апланқәа ҳәа акыр ыҟоума, акыр шәақәдыргәыӷуама, атәыла аиҳабыра роума, ма даҽа, издыруада, адгылара шәызҭарц зҭаху џьара меценатцәа ыҟазар, ма даҽакы, шәусқәа шԥацо убри ахырхарҭала? Аԥсны урҭ меценатцәа рхабар ҳамбаӡац. Абыржәы аминистр культуры ҳаицәажәо, ҳалагап иҳәеит. Проект ҟаҳҵап зны иҳәеит. Уажәы ааигәа абри амчыбжьқәа рыла ҳнеины ҳахәаԥшны раԥхьа иҟаҵатәу ҳәа ҳара Хаџьымба ихаангьы иаҳҳәахьан ҳнеины. Ара аҭагылазаашьа даара ибааԥсуп урҭ аусумҭақәа. Иаҳзыхьчаӡом иԥхасҭахо. Аҭагылазаашьа рымаӡам, аӡын абыржәтәи аамҭа азыҳәан ари асерост иҟоу, дара рзыҳәаны даара иԥхасҭанатәуп. Иара иақәнаго атемпература ҟаҵароуп. Урҭқәа ара зынӡагьы иҟаӡам. Убри аҟынтә ҳцан ҳиҳәеит, ҩбаҟа зал, ма ашәқәа, аԥенџьырқәа ҩҿаҵаны. Апроект ҳәа шәызҿу ари, агалереиа, агалереиа Пушкин имҩаду аҟны. Аиеи. Зны мап иҳәан, аха нас иаразнак иҳаргылароуп. Уара иаразнак ишәзыргылаӡом, аха абас етап-етапла иҟаҳҵап ҳәа, нас дақәшаҳаҭхеит, ибзиоуп иҳәан. Ҳгәы иаанагон иахьа уаҵәы ани ари, аха уаҳа усҟангьы иамуит, уи аԥхьагьы иамуит, уи ашьҭахьгьы иамуит, убас ҳаауан. Уажәы аминистр культуры ус ҳаиҳәеит, ҳалагап, абас етапла, иахьынӡаҳалшо, избанзар иара еибарҩуа иашьҭоу рацәоуп. Иахьа аҿар ҳааӡоит. Ауниверситет ыҟоуп, аучилишье ыҟоуп, ашколақәа ыҟоуп, абарҭ зегьы идҳарбои? Абра лаҵәы еилагылоуп асахьа ахазынақәа, иарбан музеиалагь уԥхамшьо ицәырго аусумҭақәа, абарҭ ахәыҷқәа идҳарбаратәы аҭагылазаашьа ҳамаӡам. Иара асахьаҭыхцәагьы ирбалар ами, изҿаԥшыша акрымазар ами. Уи аганахьала, ишԥабасҳәари, ҳҿыӡәӡәаны ҳауп. Имгәыӷкәа иԥсхьада? Аиеи, уажәы абри ҳақәиргәыӷит, иауазар иҟало ҳбап. Иалҵыр, ҳсахьаҭыхцәа рзыҳәангьы, изызҳауа аҿар рзыҳәан, нас аԥхын аԥсшьацәа анаалак, ара есқьынагьы ацәыргақәҵақәа аныҟам ыҟоуп, убри аҟынтә иааиуеит ҳазхәаԥшуеи, амузеи шәымоума, ани шәымоума, ҳазхәаԥшуеи, ари аҟазара аганахьала иааины абра шәилагылоуп, идҳарбои, анахь. Хыԥхьаӡара рацәала аусумҭақәа ҳамоуп, аха иаартны идҳарбаша ҳамаӡам. Идҳарбо, иахьдҳарбо ҳамаӡамкәан абас. Аамҭа ԥхьаҟа ицоит, аамҭа иаҳзаанаго аҿыцрақәа ҳаҽрықәҳаршәалароуп, иарбан хырхарҭазаалакгьы, хымԥада, шәаргьы абри амҩа шәануп, планқәак шәымазар акәхап. Хәышықәса рыҩныҵҟа имҩаԥыжәгаз аусмҩаԥгатәқәа, нас шәара мацара шәакәымкәа, шәкоманда имҩаԥнагаз аусмҩаԥгатәқәа ҳарзааҭгылеит, аха ҳаԥхьаҟа апланқәа шәымоуп, хымԥада. Шәыгәҭакқәа, иҷыдоу проектқәак иаартны зыӡбахә шәҳәар шәылшо иахьа, иара убри аамҭа аҽақәыршәара аганахьала, издыруада, шәусура аформат џьара ԥсахрақәак алажәгаларц шәгәы иҭазар, ҿыцрақәак, еиҭакрақәак азԥхьаӡо? Иаҳҭахуп убарҭ ҿыцугьы алагылар, иаҳҳәап, нас, иара абри имҩаԥааго еиӷьу аусумҭа алхра ҳәаны, есқьынагьы уи даара иуадаҩуп, акырынтә иқәҳҵахьеит, иқәҳхьеит, егьит, аха џьара ҳазкылсны абри абасоуп ишыҟаҵатәу ҳәа егьҳзымӡбеит. Зыӡбахә шәымоу есышықәса иҟашәҵо аихшьаалақәа? Аиеи. Уажәы абарҭ аҿыц иалҳхыз сынтәа нас иалырхыз азҵаара рзықәҳаргылеит, абри ҳалацәажәаны џьара акы азаҳаӡбарц. Хәыҷы ҳаицәажәахьеит, дара иалақәаз ԥыҭҩык еибаҳҳәеит, акы ҳазхәыцырц абри ҳаӡбеит. Уи аамышьҭахь уажәы, нас, ацәыргақәҵақәа рыҟаҵарагьы ҳҭахыми, Нхыҵ Кавказ, абри осетинцәа, абарҭ дареи ҳаицәажәахьеит, ҳара уахь ҳцо, дара арахь иааҳго. Абри ашықәс азыҳәан. Уаагьы нас ацыраара хәыҷык аџьабаақәа рацәаны ҟәрышьгьы иаҭахуп азыҳәан, иаҳҳәап, уажә ҳара уахь ҳанцо, аусумҭақәа ҳамгеи, ацәыргақәҵа иҟаҳҵеит, ҳанаауа, дара русумҭақәа ҳара арахь иааҳго, нас дара иааны уахь ртәқәа анырго, ҳа ҳтәқәа дара арахь иаарго, зныкала абас аамҭа хәыҷык аԥхаррақәа ҟалар, егьи арахь, уи насгьы уа ирацәаны аҟәрышь иаҭахуп ацыраара, уи аҳәынҭқарра аганахьала ҳаицәажәахьеит, ирылшозар ҳақәдыргәыӷит. Урҭ иҳарымҭар, ҳара иҳауло ахәла уи ҳахәаӡом уахь ацыраара агара. Асахьаҭыхҩы изыҳәан даара акраҵанакуеит абри ацәыргақәҵақәа рзы рымҩаԥгара. Дарбанзаалакгьы биографиаҵәҟьа аныҩуагьы узлахәызеи ацәыргақәҵақәа ҳәа аграфа ыҟоуп. Иарбан шықәсоу, иарбан усумҭақәоу иқәыргылахьоу абни абри зегьы уи аҭоурых иазаанхоит. Еиҳарак нас иара џьара брошиурак уазҭыжьыр, каталог хәыҷык, убригьы иазаанхоит. Уи ҳара ҳдоуҳа, ҳкультура ԥеиԥшк анаҭозар акәхап ҳаԥхьаҟа изызҳауа аҿар рзыҳәангьы. Витали Виктор-иԥа, 5 шықәса, аҵыхәтәантәи 5 шықәса рыҩнуҵҟа шәара асахьаҭыхцәа реидгыла ахантәаҩыс шәыҟан, уи аԥхьагьы шәыман аԥышәа, акыр шықәса инеиԥынкыланы ари аҭыԥ аҟны аус шәухьан, хымԥада, шәҿаԥхьа иқәшәыргылоз адҵақәа есымшагьы иҟазар акәхап, абри 5 шықәса рыҩнуҵҟа шәара ҷыдала шәҿаԥхьа иқәшәыргылаз адҵа зынагӡара шәылшаз, ишәылымшаз ҳәа абас пунктқәак шәзалкаауама, насгьы ишәылымшаз рҟынтәи ҳаԥхьаҟа аплан аҿы иашәырбо аусурақәа, аусмҩаԥгатәқәа? Уи ирацәаны иқәыргылоит, аха ани амамзаара иахҟьаны зегьы узынагӡаӡом. Еиҳарак убриоуп мзызс иамоу, иаҳзынамгӡо аусқәа зегьы. Иара абыржәы абра ҳахьтәоугьы, бахәаԥши, ақьыцқәа зеиԥшу ана иҟоу абри, ҳара ҳхала иҟаҳҵароуп абарҭ зегьы. Иаҳҭахуп иҟаҳҵар. Иаҳҭахуижьҭеигьы акраҵоит, аха иҳалшо. Уажәы хәыҷык акы неидаҳкылан, ҳрацәажәан, ара иааган, абри зегьы иҿыцны ишәтәуп. Апол, ари апаркет бахәаԥш иқәҵны ишцо, убарҭгьы иҿыцны иқәҵатәуп. Абри зегьы еиҳарак ҳзалагаз сынтәатәи ашықәс азыҳәан Хьыбла Герзмааԥҳа Москва Третьяковски галереиа аҟны убра аконцерт рылҭеит. Убри аамышьҭахьы ус иаалыцҳаит, Аԥснагьы ацәыргақәҵа зал аҟны аконцерт ҟасҵар сҭахуп ҳәаны. Уажә уи абас иахьыҟоу лагара ԥхаҳшьоит азыҳәаны, абри ҳзыҟаҵозар, ҳгәы иҭоуп абригьы ҳалагарц. Уигьы нас Хьыбла адунеи еицырдыруа, аԥсуа адунеи иахзырҵәаз уи лнапы знакыу аганахьала илақәнаго рацәоуп, иҳалшозар убригьы ҳлыцхрааны абас иҟаҳҵап ҳәа ҳгәы иҭоуп. Шәнапы злаку аус иацу аҭакԥхықәра. Иахьынӡашәныруа уи аҭакԥхықәра, иахьынӡауадаҩу, иарбан уадаҩрақәа шәҿаԥхьа ицәырҵуа, насгьы урҭ рыӡбараҟны шәхы иашәырхәо шәԥышәа? Аԥышәа, иувагылоу аус уцызуа, уигьы иаӡбо рацәоуп. Иаҳҳәап, нас, уажәы ацәыргақәҵақәа иҟаҳамҵо, абри раԥхьаӡа альбом анҭҳажьуаз, аԥсуа сахьаҭыхцәа ирызкны, Владислав Григори-иԥа ус сеиҳәеит, ари раԥхьаӡа иҭыҵуа шәҟәуп, иҳәеит. Уажә са издыруеит, иҳәеит, уи дҟәышымзи, зегьы идыруан. Зегьы еиханы русумҭақәа убра ианылар рҭаххоит, иҳәеит, аха ус иҟашәымҵан, исыдскылаӡом, иҳәеит, сара исыршәырбалоит инышәҵар ишәҭаху зегьы русумҭақәа ҳәаны. Убас иҟаҵаны, асахьаҭыхцәа иреиӷьу 10-ҩык ракәзаат, 15-ҩык ракәзаат, 10-10 усумҭак ианҵы, иаҳагьы еиӷьуп, реилкаара усумҭак ануҵар, уи ала асахьаҭыхҩы дузеилкааӡом, хԥа, ԥшьба, хәба усумҭа ануҵар, ирбарҭахоит иҟазара закәу ҳәа. Уи асахьаҭыхцәа ианрыласҳәа, ус акәзар иҭумыжьын ҳәа исҿагылеит. Сахьа заҵәык ҭызххьоу убригьы сыстәы нҵы ҳәа иааны абра ацҭәы ҳалырхуан. Абас иҟоуп аҭагылазаашьа, аха абарҭ зегьы иувагылоу аусумҭақәа алазхуа, нас ари асовет правление иалоу, урҭ рыла ҳаидгыланы иҟаҳҵозар, аӡәы ихала уи ҟаҵашьа имаӡам. Убри аҟынтә цхыраара аҭахуп. ҳалишо ҳабап. Иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, Витали Виктор-иԥа, ҳаиҿцәажәаразы, иҭабуп аамҭа ԥшааны ҳазҵаарақәа рҭак ахьыҟашәҵаз, ишәзеиӷьасшьоит аманшәалара, шәнапы злаку аус аҟны аҟазареи абаҩхатәреи рзыҳәан агәацԥыҳәара Анцәа ишәыгимырхааит, иҭабуп даара. Иҭабуп, иҭабуп шәаргьы шәахьзааиз, еиҳараӡак нас уажәы сара ҳсахьаҭыхцәа рахь схы нарханы исҳәарц исҭаху, ауаҩы Анцәа илеиҵаз ҳәа акы ыҟоуп. Уи зегьы ирылаӡам. Аха убри ихынӡаулшуа, ԥсыцқьарала, уаҩрала, ламысла инагӡаны, гәыҭаӷьала игәынкыланы иҟоуҵо, џьара укылнамгар ауӡом, абзиабара ацны иҟоуҵо. Уԥсабара, иахьа ҳара ҳАԥсны аԥшӡара, абри аҩычара абас иҟазҵо, ани иубо мацара акәымкәаны, игәынкыланы, ҩнуҵҟала уара удунеихәаԥшышьа иадкыланы, абри аобраз ҳәа изнырҳәо, убри узаарԥшуазар, убасҟан уи ҟазара дууп. Убас алшара рзеиӷьасшьоит раԥхьаҟа аусура ргәаԥхо. Иахьатәи аамҭа хәыҷык иуадаҩуп, хәыҷык акәӡам, даараӡа иуадаҩуп, аха убри ииааины, дара рыда абри адоуҳа культура шьҭызхуа уаҳа ҩ дыҟаӡам ҳәа абас иахәыцны аус руратәы аҭагылазаашьа Анцәагьы ираҭәеишьааит, даргьы рхы иахәаны аус руратәы абас исҭахуп ирылшаны ҳара ҳдоуҳа, ҳкультура ишьҭырхырц, ҳаԥсуара ихынҭыҵуазаалакгьы иаарылукаауа абас иҟазар сҭахуп ҳаԥсуа сахьаҭыхцәа ҳҟазара. Цәа рзирҳа.